mahita. Baksong ni ka luas na adong di Jabu na boy madahoti kebaktianon melalui live streaming. Martang yang mahita. Marhite-hite gorni debata ama. God gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. God gorni to di porbadian na manopa langit do tanoon. Ipasaur ma damena tutodita. Amen. Rap mahita madok tangyak tai. Ale Yesus Tuhan nami. Berek kami dadison. Pinarmaan mido hami salut nanda dison. Saya si roham di hami saya pengulu hamion. Amin. Mari kita siat buku ede nomor 565. Sana tinogihon niton dini debata akaido anak ni debata austodi ido makatidakod ditodita paboa natutuhita anak ni debata matangi yang mahita ale Tuhan debata asima roham di kami aidang terbaik kami patupahon nadinggan molosoho dongan nami dibahai ni sailehon ma di kami rohasian banua gijang asamalau kami mandibangi dohot mangulahon lomoni roham Sedongani mami asamia kami di bakasan khatam. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dirongani Tuhan debata mahita salutna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Nipatik di ita sadarion surat di sada Timotius 4 ayat 7 songon nama didok disi pasiding ma aka turuturian nasagabeak naso manorsani pasomal-somal madirim mangulahon haudalaton idosa narap mata mangido ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahombar tuhatami amin. Hari dita siat buku ede nomor 475.
topo di madosa tanah gudangi dia depan di bata martami yang mahita. Ali Tuhan di bata amana mina di Banua Gijang. Udo na patupahaw na sasani dosa di hami halak na dangalon. Marite-hite anak haolangan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham di hami akan mangarsak ko dosa nami no aing tuho. Saya sahapon matubagasar roha nami hasisean ni dosa na pinatupami. Leon matuhami to dim nabadiai asahot hapor sean nami diasi ni roham. Pargugui jala urupi mahami lau manggatoapan nasa dosa doot roha portibion asa upasa tami diri nami ima daging doot to dinami gabi pilihan na magulu jala nabadia tuho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasa sene dua sata nungahu apalah wa posi songon obun akka pangalosim jala songon obun manorop akka dosam sai mulak moho tuau ai au dosi panguluho pasangan pun man di debata na Gijang. Amin. Mari daita sen buke do paras 20 sada. Marsorik-soring pengoni epistel dihita di minggu sedarion ya Daniel Onom ayat sada 1:15. Dungi saat Maharajaoni Tusidarius halak madai ujung marumur ibana 62 tahun. Pabakit uhud tolu halak situa nasida si Daniel Masada asa marda budabu aka edoki tu nasida asa unang rajai marharugian alai ditidi si Daniel ma aka situa dohot aka iduki marroha ai todi nasumurung do di bagasan ibana jadi disakap rohani narjai ma pabakiton ibana
bain palumehon ni sadok harajaon nai. Jadi mangalului sidir ma aka situa dawat aka iduki dopak si Daniel taringot tu panggonggomina alidang adong sidir jupang nasida manang hajaton nang gosada ay haposad do ibana dang adong jupang sala manang hajaton nang gosada di ibana. Dungi ninna aka bawa ima dang tagamon adong dapod hita sidir nang gosada dopak si Danielon. Molo sojupang hita marhite sian pati ni debata pada pot ibana. Dungi dirongom aka idok rap dot aka situa ma ima rajai aka didokna sida matu ibana songonon. Saya mangulo maho ali raja Darius o di saliling-lilingna. Nung ngamar tutup iduk ni harajaoni aka pangarajai dohot situa aka panuturi dohot partogi asa dibayan rajai sadapatik jala ditiktikon ora-ora paboa naso jadi manang ise di bagasan 30 ari mangido bata dia nang tujolma daho lantuho ale rajane ikon tripal honok ibana tudung parbiatan Ibahani ale raja nami ikon pahotonmu ora-orai jala bainonmu sada surat aso tarpauba obartu ni halak madai dot persi aso jadi ubaon. Dungi didokor Raja Darius masahapon surat patik dohot ora-orai. Ia si Daniel dung dibege naung tersurat surat si Yosongoni nakok maibana tu bagasat jabuna alai adong do jadela akan atalak tukan Jerusalem di bagasan bilutna pargijangi. Jadi tolu hali dinasadari bana manga opit ulu ni totna lahu martangiang dot madok maluati tu di batana sadok songon nasomal minahin ni nasai laon. Jadi dirongom aka bawai ma bagasi tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsomba di jolo ni debatana. Dungi Roma nasida jumonok dalam akatai di jolo ni rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama alira janamin danua pola tersurat sada surat ora-ora di bain ho pabon manangise na martengiang di bagasan tuluari ontung manangise di bata manang jolma dung konstitutoho alira janami iko dabudobuhon ibana tu godung perbabiatan. Jadi nina rajema mangalausi ot do hatai obar tu ni halak madai dot parsi naso jadi ubaon. Dungi nina nasida ma mangalusi rajai ia si Daniel sahala sian halak Jahudi akan natarbuangi dang paduli ibana nang midaho ale raja nami nang mida surat ora-ora nang ditukoni saitong bana martingnya. Jadi dung dibega rajai hatai marsaksi tutu marohana mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel naing paluan na ibana. Polaro di hasudut di mata niari ibana mamikiri akal naing maluahon ibana nian ido saatna martua ma nau bege jalan nau peap hatani di bata. Amin. Redita set buku D 510 lalu. Rap maita madok hata porsiot tai au porsia di dibata Jehovah ido ama pargogo naso tudusan natu mo palangit dotan au porsia di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasa sadai imana tinuhon ni si Maria nagabe-gabeat seto di porbadia
adorang sawabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, ipangumuman ni silatus, amate terpajal do ibana di hau pinar silang, nuatu buat tubanotoro nung ditanom, namulak manulun di hari patuluhon, nama naik tu surgo lau hudul tu siaman ni debata Jehovah, amanai pargogo na satu dosani, isi mai ibana pai mulak sugo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate, au porsia di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, dohot dia seni dosa, dohot dia tai namadok, mulak mangulu sugut ini halak nong mate, dohot yang nguluan nasora sudah. Amin. Mari dihidasian buku edip 710 siap. Martangi yang mahita dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ay naolongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus jamita di mingguta sadarion tersurat di sada Timoteus 2 ayat sada sahat rodipitu. Sada Timoteus 2 ayat sada sahat rodipitu. Ope odo sipaingotu naeng maulahono to parjulu situtu pangidoan partangiangon parpangodianon dohot hamoleateon humokop saluhut halak humokop akaraja dohot saluhut parhuaso asa marsonak-sonang jala suharibu-ribu kita marpangalaho di bagasa sadok hadaulato dohot hahormaton nading kadoi jala halomoan ni rohani debatasi paluahita ay di pangidorohana do naeng saluhut jolma malua jala sahat manada hasitongan ay sada do debata jala sada do nakpangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesus ilehod do dirina bain tubus humokop saluhut ima sihati dak konotor ditiki adengganana tusido au dipabangkit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halak si pilibegu di bagasan haporseao dohot hasitongan tutudo hataki dang marga busahu ido sahakna hangulua dohatam Sibege ona
Minaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus tersurat di acara minggu sadarion adong ujahan ni jami tau di suraton si patupaon ni halak Kristen di bagasa politik mardumu mai itu tanggung jawab dohot tugas si patupaon ni halak Kristen dihadirionna hitung-hitungani bangsa dohok negara. Jadi songon na diarahon rupani songon dia patupaon ni halak Kristen dirina ditanggung jawabna hadirionna maradopon namasa di tonga-tongani masyarakat berbangsa dan bernegara. Jadi adong arahna istilah politik anggo na secara khusus kemandirian orang Kristen bagi Paulus menasehati Timotius dalam khotbah ini jelas dikatakan yang harus dilakukan oleh setiap orang adalah menaikkan permohonan doa syafaat dan ucapan syukur. Imana tuli menaikkan permohonan ada doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja, pemimpin negara, pemerintah, dan untuk orang yang berkuasa. Jadi molo di bahasa Batak di dok di jamita tahun ulah kamu ma perjolo situtu pangidoan pertangiangan pangodianon dohot hamolateon humokop saluhut halak humokop raja dohot parhuaso adong hata humokop lebih tajam bahasa Batak. Bahasa Indonesia dikatakan untuk semua orang, tapi bahasa Batak humokop. Bagaimana kita sebenarnya menjadi orang penyelamat ay songo Yesus Kristus humokop pita di leo dirina tobusta jalamate ibana alani holongi rohana sa selamat saluhut jolma ibana idokon naking diaya onomi di leo do dirina bae tobus humokop saluhut diayat onom. Apakah kita menjadi orang-orang yang diangkat untuk menjadi penyelamat? Ya, dalam tugas dan tanggung jawab kita pertama memohon kepada Tuhan martangiang tu debata maka identitas orang Kristen sasitonga menguluma di bagasat tangiang hubungan dengan Tuhan untuk menyerahkan diri sepenuhnya biar Tuhan yang senantiasa mengendalikan imalabatanna permohonan permintaan penyerahan diri kepada Tuhan di dalam hidup kita. Ikop pasahato masudi ngoluotu di bata. Molo diteliti proses ni kehidupan ni halak Kristen dalam tolu bagian dido, bagaimana kita hidup dalam persekutuan dengan Tuhan, memohon kepada Tuhan. Doa syafaat martangiang pangodianon jaladidok merhite hamolateon mengucap syukur hamolateon ucapan syukur ala saluhuna di patu padebata di bagasan ngulu ni setiap orang molo sabalikna maul dora martangiang ate buado memohon kepada Tuhan batang yang inang inamat talau mertang yang lomang ahoma batang yang inatuanak kan papalah sering begitu berdoa dan doa sudah sering orang Kristen mendengar tetapi melakukan itu sungguh sulit. Apalagi melalui hubungan nado Tuhan mengulu hita di hati di bata setiap saat bahwa Tuhanlah yang mengendalikan hidup kita.
Wadon waing nasugo dungdungo bar bete-bete ro. Manang mengucap syukur do. Tuhan terima kasih, dalam malam yang gelap begitu panjang kami tidak tahu apa yang terjadi, Tuhan bangkitkan pagi ini. Maka aku akan datang dengan keluargaku bersyukur kepadamu ke gereja. Alea ni kopi buah benon. Yorai. Jadi ala yorai martangiak petong dia bilang ibu to be. Apalagi dua sapat humokop saluhu jolma. Humokop raja, humokop parhuaso. Nah ini memang tugas yang berat bagi orang Kristen. Bagaimana itu? Tangiang dua sapaat. Mau martangiak kita di gereja dua sapaat. Naga jangan tangiang ni porhangiri. Sau matok menyambulak ngarok todong ijabu inaruas. Na jojo tas ni. Inilai matangiang saya mula hulak go. Martangiang humokop saluhut. Hata ni debatasa dari opai ngotok kita. Asa tugas do tanggung jawab untuk bersyukur. Unak saya bersungut-sungut tadi. Lau minggu pe marungut-ungut. Lau martangiak pe marungut-ungut. Anggo jami tau me koreksi hita maju lebih dalam. Na paling tekas di do Apostel Paulus. Banda husuru hamu songoni ninna. Ingot tamu ma. Asa saluhut jolma di bagasan marpangalaho hadaulato dohot tahormaton. Marsonak sonang jala soharibu-ribuan marpangalaho. Agar mereka semua hidup tenang, tenteram, dan segala keselamatan itu dapat dinikmati dengan kesalehan dan kehormatan. Hadaulato dohot hahormaton. Isedo mangidoi di ayat 4. Dipangido rohana do malang dipangido rohani debata naik saluhu jolma melua jala sahat manadda hasitongan. Dipangido rohani debata asa saluhut jolma melua manadda hasitongan. Dia mulai sukun. Kenapa kita harus selamat? Bukan lomoni rohani jolma. Parjolo do lomoni rohani debata. Ala takasdo dia tulu nadenggan doi jala di halomohon rohani dibatasi padua hita. Sungguh sangat baik sekali hati Tuhan Allah dalam kasih setianya. Karena apa yang diinginkan oleh Tuhan adalah keselamatan semua orang. Yang gojol mai portibion keselamatan di dirina dia tidak pola selamat dongan. Adong getong. Sudah kemajalo bentuk perjolo doro pengalaman tak songoni do iki baru-baru covid didiktik koma adong bentuan di gerejaon barodo lakola mabir majalo atau boro alero mahamu merminggu madah yorai kembali menakingat alani covid-19 dakola dihakai tapi tisai dihakai resok medasa dan nahulayani. Adong kopi bentuan ini torin ro. Saya marna hurang go moloro bentuan ini. Jala sikut menyikut dolau manjaloi. Naik perjului mana? Tangolo pai mahot dongan na diantri. Sungguh manusia di dunia ini senantiasa menyelamatkan diri sehingga dia tidak tahu Tuhan yang menyelamatkan dia. Jadi mau tahu sahos saya naik selamat kita. Ingot tamu ma natageser do tuhatai sebagai penyelamat di kita. Kami daktabo to be marpangidoan, daktabo to be mengucap syukur. Alani di paingok berita nauliot tu hita perjulu sehali. Ingat Tuhan yang menyelamatkanmu. Jala lomoni rohani debatado sak sitongai asa sudi denggan jolma jala selamat. Sotung tabatasi keselamatannya teh ibagasan golutta. Lomoni rohani debata. Tujuan keselamatan yang Tuhan berikan itu bagi setiap orang agar semua orang mengetahui kebenaran,
malua masude halak sian tantangan dohot pergumulan jala tadaon ni jolma ma hasitongan dia do hasitongan di hatan ni debata di jamita sadarion idok sadado debata dangadong duanya Tuhan adalah Esa satu-satunya penyelamat kita. Dia yang mempunyai segala sesuatu. Jaladiok marhite asini rohani debata ilionibana Yesus Kristus anak nana sasadei. Idok di bahasa Batak gabe pangulu laho humokop saluh jolma ima jolma Kristus Yesusi. Proses keselamatan yang Tuhan berikan bagi kita adalah Dia sendiri melalui anaknya Yesus Kristus dan tidak ada yang lain. Alaninang marsobat tu dibatakan asing ate. Kalau lawi tatu situasi ni kehidupan tanwai, dang boy sang kalota, babir dozol mau nalani situasi pandemi COVID-19. Kolam marsahid Ekopitor di inna no noeng. Aung musedo salam adok, pajupang salam covid mate. Pehado salam covid dohono. Deba biar hudo naik tu covidon. Edak kinata, adong na masuk tu covid, unang atoy. Unang marsaw tu, gabi lam tahutam manahona covid ala terisoleri bana, dang robe sol mamangat. Dang buy jonok. Ala idok jaga jarak. Situasi do kehidupan non menggerogoti kita untuk hilang iman, kepercayaan dan hilang aman, kedamaian dan hilang juga imun, kekuatan di dalam menghadapi tantangan dan pergumulan virus corona ini. Ahado na pinangidona di jamita, sada do debata. Ibana do juma di kita hamuliaon na dinyatakan. Ibana do sumari hok kita. Jadi ini punganaman na tawuan. Sada do debata. Ibana do sumari hok kita. Ibana paluaho dinyatakan kemuliaan. Boy do noaing do honota. Tuhan engkau nyatakan kemuliaan-Mu ketika kami menghadapi virus corona yang mengancam hidup kami ini. Maka kenyataan keselamatan hanya ada bagimu. Karena Engkau yang memberi keselamatan ini. Untuk itu kami dikuatkan memohon kepadamu. Berdoa syafaat untuk orang, untuk pemerintah, untuk semua, dan mengucap syukur. Nak saya marungut-ungut. Noengkan budang go parungut-ungut nanti. Marungut-ungut do bangso di Portibion alani presiden Prancis. Abai kebenaran masing-masing. Marungut-ungut do bangso naeng dipengaruhi do soal pemilihan di presiden Amerika Serikat. Ada yang mengklaim benar dan menang. Jika kalah nanti akan dituntut karena ada perbuatan-perbuatan curang yang mampu bejol maon menahan diri untuk melihat kebenaran Tuhan alani situasi do kehidupan pada uhu molo tahatai Portibio nanti karingotosi ale jami tau paingotok kita noaeng wah olo do hitamadok Tuhan olak kodo si palua hami jalan merhite nahodo palua hok kami uhati dako kami madingolunami sahali do horotu Portibio lau palua hok kami jala dapat kami haluau ni idoban na didok Apostol Paulus ahado tugassu ahado tugasta ido ibana ma tusido au dipabangkit gabe parjamita jala apostol layap itu tusido au dipabangkit gabe parjamita jala apostol pangajari di halak si pilibegu di bagasan haporsiao dohot hasitongan tutu do hataki dang mergabusau perbarita nauli se donoai perbarita nauli do hamuina iya membawa keselamatan kedamaian uruk nakingan membawa keamanan
membawa iman, dan membawa kekuatan dan imun itu tengah-tengah keluarga. Kuiduina labok mengajari dana noeng nasehola daring unang daratinggion. Itu kan? Belajar apa? Daring mah. Adang nyatusani torinai tordaratinggio siap pudi. Tang iboto be perkembangan non. Tang romusi amat tamen dukung. Nak pedilokon belajar dari rumah. Kalau belajar dari rumah anak-anak, siapa yang mendukungnya? Apa mamanya yang boleh bekerja sama? Adong do penuang di situasi COVID-19 daktik kos persaura di tengah-tengah ni keluarga. Adong, lama dong. Lambu gudang gua mama haluar terus bagi mulak borngin. Lamu soti kos persekutuan keluarga. Apa di dok? Belajarlah dari rumah, bahkan beribadah dari rumah. Sotong ko pajarak kuat deh. Anong kaya ni bigi situasi dok kondisi berbeda di gereja ala Romar Minggu. Ruas do perhalado. Iba perhalado peraturan pemerintah to. Sona matay 2 meter inatay. Dijakot di pitu. Tebak gimana? Panas na sa dia. Pakai masker. Pemerintah tong mandok. Ito matay. Amak situ nami unak sirang do inat tahami. Nakira pak do hami markareta huboceng. Gabi sirang mau isor 2 meter hudul. Balik busiga huriat tahun ini. Oh gabi salah. Mengikuti pemerintah dunia perhaladon, menjaga jarak lah, pakai masker lah, asa virus corona boy dihempang. Alai gabi siga. Kau mandang berminggu bihami hari minggu gabi nei sera namang orai berminggu. Las rohani dang robe terus durung-durung na pidang arong. Indaman namoro hepeng ni huria. Ini kehidupan kita yang sangat rumit. Karena apa? Makin sulit kita memahami segala sesuatu kehidupan ini. Bodoh kita berberita nauli boe. Aitu si doau di jauh perberita nauli. Memberitakan sukacita, keselamatan, damai sejahtera, keamanan bagi semua orang. Ibu itu dohonot tadi. Pembawa damai itu noai ngakama, itu ngatongan keluar silakan koreksilah. Pembawa damai do ibu-ibu tua kadadanak na sedang stres belajar noai ngalani daringon. Ya silakan koreksi. Makin pintar harus. Apa boleh buat? Ya. Taksi orabe noai mabuan HP. Tu gereja. Aido dipakai komunikasi tu akan asing. Enak kolok mapaditan namion. Yorai mabuak HP tu gereja. Padahal itu dipakai dalam komunikasi. Ilului zolma dong yang jarak jauh, dinganan na sangat do, asa bui komunikasi, aladang adong. Na bui menjangkau komunikasi ke desa-desa. Itu tantangan dan pergumulan. Alani jamita sadario paingoton pebaharuan bagi kita. Supaya semua orang dapat menjadi jalan keselamatan bagi orang lain. Karena Tuhan menyelamatkan semua orang. Kalau kesimpulan di jamiton, orang yang melakukan kehendak Tuhan, orang yang melakukan kebenaran, marhasitongan, manada hasitongan, jala di halo mohon debatadoi, asa di bagasan hadaulaton, saluh jolma dohot hormaton, yaitu menjadi orang pioner ataupun sponsor untuk memberi keselamatan bagi orang lain. Tugason berhiti jamitau tuhita segala sesuatu yang kita hadapi dalam dunia ini jadi tantangan dan pergumulan akan kita bisa hempang karena Kristus menyelamatkan kita. Itu jamitau paingoto tuhita lani didok pakai mangulum ditulu hal senantiasa. Hubungan komunikasi dengan Tuhan yang terus menerus dengan permohonan Tuhan tolong kami. Tungane hamil itu. Pasahak dirim.
Mulu tiga do lapatan Tuhan urupi hami lau menjual sesuatu unang adong manipulasi nanti asa makorlas ni rohat tok tu panuhor. Unak si mangamu katok pamereng ngapi asin banon nang lasrani panuhor da. Ya, mulu tung melalui online pebutino ni babaga mati kos may gabaro doh na ikirim. Babaga gotong berengo buti angga na dibagas ang gabaro baga uli. Tapi dikirim gudang da busuk. Arong kosong ni. Unang betong manipulasi gabedak keselamatan bagi orang. Usahakanlah keselamatan bagi orang dengan memohon kepada Tuhan. Setiap orang adalah jalan keselamatan bagi kita. Tidak ada beda. Tangyang ni halak batak do soni teh. Tuha pasu-pasu mah amin. Donga pasu-pasu mah aleung budak tuau. Soni teh tang yang ijol mati. Pasu-pasu mahami sudi, aleung godang matuau. Taksoni betang yang ijol mamolo marpangodianon. Yesudi perhaladu ni hakaino yang martang yang majo manangyak korwasna. Nau pause mulai bule tulu sahatu bule sabolason. Jala rohanioni ko pause dope torus. Aladang ro dope vaksin, kan? Itangi ako nakaperhalado ni hakai maju ruasna saringgas marsaor dohot Tuhan. Itulah dua syafaat. Dan terakhir, bersyukurlah senantiasa. Adok mauliate mahamu di sasudina. Ala sudi pangalihonon di debatana gabi haluao di hitam. Unang bersungut-sungut apapun yang kita hadapi dalam dunia ini. Dan kita harus menyerahkan hidup kita kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Dilehot doririna tubusta gabi haluaon di saluhut jolma. Saya di pasu-pasu di batama hita madalani nguluta digokni pergumulan natadupi. Sadohot kita dalan haluaon ganuk jolma. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu Mauliate madihoa li Tuhan debata para siroha na sumurong marhiti huwa soni todim inama pargugoy hokami tumangihon hasitongan ni hatam di parminggon nami sadarion ihuriam nabadiaon dohok di tonga-tonga ni akka keluarga nami be di bagas nasidabe. Asa saluhuk na li Tuhan naing ulaon nami di ngulu nami siapari. Pangidoan, pertangiangan parngodianon, dohot hamuleateon. Ido tugas nami li Tuhan na jinom marhiti Kristus naung majalo haluaon nasikopi siako. Ido dipangido lomo ni roham asa saluhutna manada hasitongan jala dapotan haluaon nasikop. Tuhan pasaut mai tuhami bi pargugoy mahami manada haluaon nasyanko jala toktong mahami manada hasitongan ni asatarulahami saluhut lomo ni roham.
Pasu-pasu mahami na pungo nali Tuhan. Sa margugo hami mangadu piak kana masa di ngulu nami. Leo di hami hahipason. Leo di hami gugu nasikop. Padao siya kami akasahit. Sa taruli hami diragami pasu-pasu si lehonombo. Ibaga sa tikyon rapdo hami dohot inanami. Nama rumur 80 tahun tanggalopa nasalpo. Tuhan las rohanami marparsaura dohoto tumangiho katam mangedeho puji-pujian. Ala dipargugui ho ibana mengadupi pandemi COVID-19. Ima opusopia borusiaha. Marulupuluk mahami mamuji guarmial itu hasai tabay mapasu-pasu di bana di hagaleon ni pamatang na ala ni hatuaon na alisikok mabay nomwal Tuhan asabamon ni rohani sude poparan na asadohok na sidali Tuhan makka moleate hon pasu-pasum na gudangi dinatoras na sida upung na sida dohot ina nahinaholongan ni roha na siya. Satu tangamu madaging dohot tordina li Tuhan. Digajang ni umur naon. Sa marulup-ulup. Tuari na nengko. Os marohanami li Tuhan pasu-pasuamu mahuriam hakai peti saon. Juwomu masaluhut parsauran nami dohot ho. Akayanakon nami. Sekolah minggu remaja naposobulung. Suaksongoni nang natoras nami, nang malungun marparsaura dohoto di huriam. Lehok kahipason nali Tuhan. Asabuhi hami marulup-ulup, prak memuji goarmu di huriam. Aidolomo ni rohama li Tuhan. Asa sudi hami dapotan haluaon manada hasitongan. Jalan marpangalaho di bagasan sadok hadaulaton dohot hahormaton. Jalo matuhat tangiang pamujian nami dohot elehelik namion. Naupasatami tuho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. salutna na dihuriata dohot na dijabu marasiro hama hita di bagasan sadarion. Tapi kema titing di minggu tanggal 8 November 2020. Na parjolo
Kebaktian Minggu tanggal 15 November, kebaktian bahasa Indonesia, masuk kita sona somal, di huriata, dohot di bagas tabe. Evangelium Yeremia 20 ayat 1 itu, epistel Yakobus 5 ayat 1 rodionom. Tema, rap patubuhon hadumaun. Minggu parpu di Mei, manang pa 20 Dung Trinitatis. Dungi tanggal 22 ujung tahun Huria nama. Dungi tanggal 20 Minggu Advent Parjolo nama. Jadi asalas rohatta mengarade hari Minggu. Gerejon dohot bagas tabe. Las rohatta kohita sahatu Minggu perpu di Trinitatis. Kohita satu minggu ujung tahun Huria. Kohita satu minggu Advent. Tasni roha. Yang hafalan dihita. Dapat dua hon. Pertanyaan dari Kamis tanggal 12 November. Masuk pukul 20 WIB. Bagas ni Ganup Ruas. Dapat toluhon. Amalateon. Kajal ruha amalateon. Sian keluarga ni Amang R. Simajunta SE. Nang Dr. Elizabeth Mapitupulu. Maka melatihon sudah pasu-pasu tuhot pangaramautian itu hatta di nasida. Melatihon di pasat nasida tuhuria Rp1 juta. Anggiat ma tujulan yarion. Suksuk pasu-pasu itu hatta di nasida. Dalam hipas nasida. Tuhot ianakon nasida. Nata haulongi. Asia Simajuntak. Nata tangyakon nasalingon. Huriata. Tuhot di tim 2. Apa-apaton ulang tahun. Nah di hari Rabu tanggal 4 November 2020 pohoma marumur 20 tahun. Inang Nyonya Simajuntak Korusiahaan Opu Sopia Simajuntak Korusiahaan Jojot Tajou Opu Jojo. Sudah jemaat majelis Parhalado Pasahaton. Selamat ulang tahun Madi Inang. Inang gajang umurmu 20 tahun. Sailam ditabai tu hatama gogo dohot hai pason. Tujuluan nyarion. Suksuk malas neroham. Dohot sui sude poparam. Diganup luat na di inganan nasida. Amalateon di pasat Inang Huriata Rp500.000. Langsung ini matotong atas yang jemaat Parhalado majelis sudah hita nama ulang tahun nasa minggon. Kajang ma umur muna, pas mahamuna, tas marohamu, suksuk ma pasu-pasu itu hatta dihamu tohot disude keluarga. Napar pudi. Ulang tahun pernikahan pada 25 tahun. Nah di hari Selasa, 10 November 2020, pohoma 25 tahun. Parhot Ripione Amata, Intua Hotman M. Utahayan ST, Hot Inang F. Korudamanik. Sudah ruas Majelis Parhalado Pasahaton. Selamat ulang tahun ma diamang Hot Inang. Tunghot ripe hanguna 25 tahun. Sehat mahamuna karlumobi inang. Sahat tuna saur matua. Suksuk ma pasu-pasun tuata di hamuna. So sude di anak komuna. Na pinalumehon itu hatta di hamuna. So ni ma sahat ni partang yang mahita. Puji-pujian sangapo madiho o Tuhan. Sudah asidot tolong niroham, nang sahat tuhami, jatik kinang salpu sahat tikion. Marlas niroha dohai marpungu di huriamon, yang songon itu sudah ruasmu di bagas nabi. Memuji pasang apoko marhite ibadah, yare minggon. Kalau mau binang sahat hatami tuhami, nang pinatol hasina posom amang pendeta rasok nami, tung masai takas. Asa lam totang ulu nami di bagasan tikion. Parsugot do ditik kina mangihut ihuriam
di bagas nami, di hutan nami, nang di kota dohot negara namion. Asa gabe sira do sinodak kami, dia pehami maringanan. Tengah konon nami do tuho, pamaret nami nasay padimun-dimun ngulu nami, marhite hak dot kewajiban nasida sebagai pemerintah. Kamu tamu nasida pada tahun ngulu nami marhite ke peraturan, do sudah pembangunan nadon di negara nami. Asa dohot tay marsaulihone. Jala pahehe mahami saluhutna. Sian namet met saat nama godang. Asa di bagasan tinggas ni roha dot las ni rohami. Mengurupi nasida olat ni terbaik kami. Asalam dengkan hutanami, kota nami, dohot negara namion. Tuhan, perlas ni roha dohami, stina aka peraturan nang binani pamaret nami. Asa marhi pason saluhutna huriam. Dohot bangso nami, di masa pandemi COVID-19 siaon. Udang na masa, ada totong di ramuti ho hami, jala dia poiho, ipasi ho, sudah panahitisan hami, mau leate madiho. Itung perong hamalon nami, ang sian naso maldingulu nami, par masker doa ke peraturan nasingi, postro hanamu, leonomu di hami, tang ni pangatusion, lau mengatusi. Dohot majalo sasudi. Tuhan mangido hami tuho. Tugu-tugu matim peneliti negara namion. Asa di bagasan latseroha nasida. Dapot na vaksin na dumengkan di hami. Pakeon ni masyarakat negara namion. Asa tumibu hami bui bebas dia ke kegiatan-kegiatan. Lau mengisi pembangunan di negara namion. Tengahkon nami do tuho. Sudah na tim medis na bertugas. Sudah unit puskesmas do rumah sakit. Asida mah bagian paling terdepan na mangai saluhut na kana masa lau paturehon na kana marsahi pamot na sida Tuhan jala tutup bungkus dohot huasom na sumalimi asa totong marhamonangan na sida ipas na sida berhatian bagasna pas na sida mulak muse tu bagas na sida marpos ni roha hami Tuhan ay hodo na mangot dihok kami Tuhan di bagasan sadarion, dibagi kami lo titin na masa di huriam. Namasiol lo kami roh muse martangi yang tuho, bagasan ibadah dan nang roh, ima ibadah sud nintatis na perpudi di tahunon. Kasi maroham Tuhan, dailam leo madi kami tang ni hapos siaon do siol ni roh tuho, di dia pehai maringanan, di huriaon nan di bagas nami, alayang gorohan nami setotong malungut tuho. Mangingot to, Tuhan nami na saya mengaramuti kami. Alain Tuhan, apoy marohan nami. Kami na di bagason, dohot na di bagas nabi. Asa masiul kami di hari minggu nang ro mamuji pasang apoko marhite ibadah nami. So ni mana pertanyaan dari pinamasa di huriam, totong mahon na mengaramuti. Asa marhite pertanyaan ni, dalam tangha persen nami, pakka posiho diganuk ulu nami. Malangah pinamasa ho totong Tuhan nami, atotong mangaramoti kami. Nga terbukti satu tikyon, elehono mundu pedi kami salut nam sesuk-suk pasus-pasumin, bakat tikinan yang rorope, unang godorak kami, manang alanya hape. Tuhan, marlas ninuha do, tugas ni huriam, keluarga amang situa, amang ers majuntak SE nang Dokter Elizabeth Napitepulu, pasatun hamalatan na tuhliam salut na pasu-pasum na pinasa mutinasida asi maroham nasida pasu-pasum atotong dalam tabay pasu-pasum tujuluan yarion kalau lumobi di boro nami kesya si majuntak ang dipasango iba na marhay pasor satu tikyon yoloy ho tanyang nami siya nakanaw salpi satu tikyon asi maroham Tuhan tung patu pamahay pason di bana ay may iba na marhay pason yala kepal na yakatit kinanang ro edang arong naso tarpatu paho sudedo tarpatu paho arona mate bui di panguluho ilo pos ni rohanami rohanami kesya si majuntakon parhai paso may bana arso sadarion arsogot dot yakatit kinamangihut malas ni rohado uriam dot keluarga ni nami inang nyonya majuntak oru siahaan Opus Sophia Nang bohong na 80 tahun. Orang na marang tiba na
sian si hae te hona ipardalan ningoluna isudena masa di ibana na hacet na denggan na uli na tabo odo patotuhon pakka apersiauna odo patotuhon lakana karbain ibana bui sahat umur 20 tahun Tuhan dilas ni rohanain pasahat itu huriam asa marsanga pumarhite ulang tahun 20 tahun di bana alani Tuhan jaloma pangiduan nai tangyang nai nang songni tangyang nami tuho yanomu di bana marhai pason lau manursun gajang ni umur hidope asakai pasu-pasu bana tu akagel lengna nang pahopuna nang sudi peperan na pejia pererak di portibion pasu-pasuom marhahi pason marhabi suhon ut na biar tuho jala sahat disaluhut na akasi cita-citana pasahat pilihan na tuhuriam jalome Tuhan jala patu pangguna sanitu ibana dotu akka peparan na dope bulan nyarion martangyang dohami tuho pidena akaina nami dongan na matua inang nyonya tahayan boru damandik inang nyonya panggabean boru tabarat inang nyonya manalu boru si hombing inang nyonya gultom boru si rait inang nyonya si regar boru siantu inang nyonya napitupulu boru siahaan inang nyonya situlus boru siahaan dihatu onai asiroham Tuhan kabaid na sida gogo dohot las ni roha langsung ini dia kakeleng na totong pasu-pasu na sida asa tabaholo ni rohana di na tuatu na sida samarhite sian pelayaran ya kakeleng na masanga po ingolu ni inanami akka naung matuai imatang yang nami ya kainanami naung matua kejang umurna sahat yon apalagi yon Tuhan pohoma 25 tahun parhot di pioni amanami sintua hotmat hutahayan hot inang boru damani kodo na mga ramot na sida sa namamuka pardonga sari pioni sahat tutikion ilasoro na sida marhaga biyon marhanak marburu pasu-pasu mga keluarga ina po sumon sa dibagasa totong orang ni roha na pulin na usyako ng mardalan 25 tahun hot may tujulan niya riyon lamas siya holong ang manasida dibagas na sida pasu-pasu matotong yaki anak ko na sida sahat tu na mahaut ripe seho matupatutuhon akka ripe na dumengkan yakay anak ko na sida saat na mga lui karejo seho matotong na mga patuduhon karejo na dumengkan yanak ko na sida tung dilian na po sa mga rohana lao meleyan itu riamon postor hanan patu paumi akka nauli keluarga ni na po samon arlumobi di inanami na marsahit ibanatik kinang salpui ang arong na sutar patu paho Tuhan pasu-pasu inanami sa buhay ba na hipas margugo tujulan na riyon tao mambuji pasanga poko toh makalason sa luhut na kadenggan ni pasam Tuhan tokinay parujung mapartungan nami sian huliamon anggo asi dohop tolong niroham asotu pamarujung siya kami kamu tamu hai mula tu bagas na imbi pajupa doa kaya nakon do sudi keluarga nami kamu tamu hai mula tu akka kegiatan na imbi kamu tamu jala pas-paso muhami daputan akka pasamotan na tama pargogua muhami saluhutna jala pati romo pikiran nami yanomu dihami las ni roha do tomos ni roha asa gabi sinodang do cira hami di portibion marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami amin.
Marede hita laos papungo pilihan. Olo Yesus Dongan bibas Tuhan, Yesus si pangurupin bas Tuhan, Utabur siami, Lopos mirohami, Waktu Yesus ilas rohan, las rohan, las rohan. Waktu Yesus ilas rohan, pasti nandang maniho, kita pagkirimu ni, waktu Yesus ilas rohan. Olo Yesus dongani las rohan, jaga ona tonglini las rohan, tiruon matotong dami ng ulong nai, marunong Yesus ni las rohan, las rohan, las rohan, marunong Yesus ni las rohan, asinong ng mariho, kitang makirimo ni, marunong Yesus ni las rohan. Olo Yesus dongani las rohan, Yesus ipangurupin las rohan, uthapos siyaoni, dohapos ni rohami, madungaton Yesus las rohan, las rohan, las rohan, madungaton Yesus las rohan, asinong damaliho, kita pagkirimo ni, madungaton Yesus las rohan. Martangiang mahita, pasahato piliata, debata. Ali Tuhan debata manami, na di Banua Gijang. Odo haroroan ni pasu-pasu doho silehol-lehor ro diaka denggan basa na mauli utus. Mauliate mahusok bahok kami tuho, ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahat tami matuho diri nami naksian na nilehomi, say jalo may gabi pilihan na hutus di adopamo. Asi maroham, pasu-pasu mapilihan na hupasahat tami otuho, asa di parhaseang huriam, lau patibulhon harajao mu di tonga-tonga ni portibion. Buhay maroha nami marhite todim na badiai, asalam patarhui da jalahu botohami, gudang ni silehol-lehomi dihami. Ajari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho huhut pasahat pilihan nami. Dalan laho pasangapon ho, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap kita mangido di tangiak tay. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say ro maharajaomo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang.
Deon matuhami sadarion hangguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horo na dohot hagugun, ro dihasangapon saliling-liling na. Amen. Ulak mahamu di bagas salas ni roha. Jala-jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debatamaho. Isodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodin. Amen. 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 Oras madita saluna. Salam sehat.